Chini haste tirprao thaglai liya salbrum bihik bosai bosa botai genang bihik no khibai kubun bori talang kharmani bosai no khibai kubun chalabai kharmani salbrum no sung nogoi tongo khanai tongo haikeno patimung kasai phaikowa chini daily koktum ne mangpiliwo bihik tei bosa cherai khorok no khibai oi kubun bori rotna tirpra mungai khorosa bokhok jungno talangai kharka horicharan tirpra tal tham tal bori ngai thangka bihik bosai no nasingmang tongkha kebono saya kebono phunukya phiaba nasingi tongai ingjakliya tini bo bosa botai tubui talbringi thanga kamio phai tongpai mani yagulo bosai sokpailiya ni bagai tini lukurongno darak sidak phunogoi rikha ani bosai kubun buri talang kharka henai botabok phai tongpaijak bini nogo eba bini kamio bo achaimani kamio bosa khorongai tubui o bukhojungni mungkha hamari debroma bini kami Bisramganj Ramnagar Donasor kami bo kaijak thangmani eba bosani kami ingkha Ananda Ruwai kami Samono Dolai district tabuk lukurongno chobasu sanjak bukhokjuk khamari debroma bosa khorongni ganang bahai sarinai tamkhai toninai boro toninai haini bagai bo lukurongno chobasu sanna nangkha ani bosanya nogoi tongkha ke kisa romoi tubadi romoi tonibadi eba suno sahrobadi hinai kha khamjak belai kheno nogno khuli lukurokbo paidi sing bihik hamari debromani khoktui sing kisa kok khanai naleyana kokna solmani kai ani sela onyo beri bai tongo tongoi nei bo beri ti khar thaka bo ano mai bo sarliya ti bo kharliya khati bo khaliya ba ang ko bo khaliya je bo ang tongmani gang berani ni phaika berani ni phaiman pore bo beri nyo talang khari thangka beri tam bo khlai ka mon to khaika tam khaika bang samia bo phemlo gan salang talang thaka tau bo samang ni tongo bo samang nang ta kasaranai ansala sikere bo samang ni romang sam nang an bo saino je tau phan dong thung je ro phan thang tong bo an bo sainang nang ama tongo kok do number obo phone khlai dang kok do number nai joton ko nogoi tongnai ro jota anu saijak kisa joba bai ni ang tu keri sang kuno khlai mya no chikapano o number call khadi ang number nai tabo 962 10 o number call khai sanani to bunin je ja phano khangke romui tonani thungbuno tabo nung khai boja kajak thamane tam ni je saini kami khe boja bunin kami kai samuno tongo sang am dorwaja parawa busorok balkha kolor kajak lemon Bajamani 7 bosor toltung sarai khe khoro buso serai kainingka ko sarai khorongni kainino yakhri tabo onyo kubun buri nya talang thakatabo ke biaro thangna sajama abuto saimi abo jaga tikina saya phone khlai pano amor tongni bo saya ge sing phone khaike bo buno phone maya busorok balkha bo thangmani thangmani ko 2 mas ka kadabo brenya talang thangmani kai ga bo brenya talang ya sin bo thangka 4 mas kai tong sung tabo je tongmani kai ga brenya talang mangka 2 mas brenya talang ya sin 2 mas ta ko tap tam sanai buring kami khe boro brenya kami ka Manipur tam parang kam basu thaiman suya tobo Manipur tong boro bere tabuni je loge kubun buri ti thangoni a kubun a buri talang ke bok sikla dana ha kaja rok de kai rok de ma bu samang ni gana bu sai tong selama seberi masa beri bo situ te ha ka thango nini nai mung khe tam bupti hai bono bunonta ang an selano mana nango ta an selai to porina nango sarna nango kamu sumurna ang to beri barang sang butang me an selai bo cikon kho buno nango ta an selai rong baga porina ni obunan baga biang ro thangana sajama abo saimi ang bo biang thaka Hyderabad to ni kisa khle khanau emne ni logen ke tam khai tongmane bokari salu to sulangi suki songsa kahangmang ke sai tong maya khlai wa na khon so bo zakon te ba bori ba hingka phun te ba maya bunang liya ko bu salia mai ti saria khatong khata ba ni mung khai an mung hamari ke buma kami ni mung khai ko ram ro to no so para hangkai emne ta sa kok a jaga handu thangmani yang nogo je phaimani khe bodino phai busuk galokha 4 mas ka khata ko phaiman yonin kai mi phaimani berani phaiman
Sare rokni omar ke bosrong khana. Cerai kaisa 5 বছর তে kaisa ke 1 বছর tangtang Julai mas tangtang এক বছর 3 মাস 6 মাস টাকা Sarai emne khorong ni na. 1 বছর 6 মাস টাকা